Ena Radio Bula Duavata, da sa na tovolea tale mada qo me da vakabula vei Ratu Ifereimi Buaserau. Ni bula vinaka Ratu. Ni bula vinaka, marama tau, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu. Mai vei beka qori, au kila ni na nomudou bisinisi e tiko mai California, mai California. Na, mai Sacramento yani cake? Io, i Sacramento, California. Tou kina qo, neitou warehouse e tiko i Stockton. Totoka. Io, sa ke so tale na plan vou tiko qo me na biu kina vei na neitou warehouse levu i Amerika. Sa dina. Vinaka vakalevu, totoka, totoka, totoka na toso. Au qai dau dua ena gauna ni iTaukei me qai tukuna mai dua na nona bisinisi, dua na ka na noqu marau, dau via ladelade sara ga ena vuku ni da vakasamataka ni da sa mai tu qo ena dua na vuravura levu, e? Sega wale ga ni tou tiko mai Australia se mai New Zealand, sa tiko qo i Amerika. Kau vakavinavinaka kina ena nomudou lomasoli me tou mai veitalanoa ena yakavi nikua me baleta tiko na nomudou bisinisi. Au kerea ke rawa ni, bera ga ni o ni talanoataka mai na nomuni bisinisi, ke rawa ni o ni vakamacalataki kemuni mada ga mai vei ira na sema tiko mai ena yakavi nikua. Na vakalevu, na yacaqu o Ifereimi Serau, au mai na yasana vakaturaga Namosi, na koro Nabukavesi. Au vasu i Matuku, Arua i Matuku, Lau. Totoka. Io, sa vakacava tiko na ilakolako ni bisinisi, rawa ni vakamacalataka mada mai na bisinisi? Ko au taura rawa na Sky Trade, e? Sky Trade International. Ka na bisinisi ko ni na nodra tai na ganeda ena ni Vosoti au, e karakaravi sa toka vakalailai. E caca vukavuka toka vakalailai. Hello, ni. Io. Ni rogoci au? Io. Okay, na bisinisi qo, vakabauta ni da tu mai Viti, da rai tu mai vanua levu Amerika. Da raica tu na vuku ni veiqaravi e cakava tu na vanua qo Amerika. Noda mai cakacaka na tinada, na ganeda, na tacida. Tuakada era nodra mai cakacaka na vanua qo Amerika, na kena vakoya ni na ilavo i Viti. Se yacana beka vei vavalagi na remittance. Ke da raica na vanua o Viti, na gauna ni COVID. Na remittance, ilavo na vakoya tiko na kena, na tiko ni vanua qo Amerika, o kemuni na tinai keimami, na luvei keimami na tiko ni veiqaravi tiko na vanua Amerika. E sivia na suka, e sivia na tourist. Ena veiqaravi. Io, sa lako tu mai kina vakanananu. Ena gaunisala cava eda na veiqaravi kina se mai na veiqaravi tu na tinada, na luveda. Na ganeda na vuku ni veiqaravi na caregiving, era tu na veivanua. Lako mai tiko mai kina vakanananu qo. Gaunisala cava era veitokoni kina. Keitou sa mani dua vata na so na gone iTaukei. Na vuku ni sala. Vinaka ni so na veivuke basika mai, keitou sa vuna kina o na yaca ni Bula Pack. Na Bula, tolu tiko na tou pack, matai na Bula Pack, karua na Chaser Pack, kena katolu na Magiti Pack. Na rua mada na Bula Pack. Bula keitou sa vakarautaka tu kina reme tu ena rauta toka rua na dola dua na pack. Keitou sa biuta na vakacaca. Na naba ga keitou na qai biuta tiko, na naba na veitaratara mai kina. Keitou vakarautaka ni yaya e sau lailai taudua baleta ni kabani. Na kena rabailevu na vanua sa dabe tiko kina, vanua kina, vanua sa network tiko kina. Keitou kauta sara ga mai na yaya mai Viti. Totoka. Keitou kauta mai Viti. Koya na buka koya na mate qo, e siga vakarau sa koya, me 90 ma na kina. qo sa sivia tiko na rua na vula me toso. E rawa beka ni dou toso vakalailai tale na dua na vanua, baleta e caca vukavuka sara tiko ga mai na, au sega ni rogoci kemuni vinaka. Kila na vanua beka ni dabe toka kina qori e sega soti ni vinaka na reception. Alo. Io. Ni tauri au? Io. Io, ko, au kaya ni sa rogoci au vinaka? Au rogoca toka ga na bula pack, e? Na kena imatai ni pack o ni a vakamacalataka tiko mai, na bula pack, au sega ni taura rawa e vica na kena isau, na cava soti e tiko ena bula pack. Okay. Taumada, au via vakabula mada ga vei keda na lewe i Viti na gauna eda vakarorogo tiko nikua. Happy New Year. Na veituraga bale, na veimarama bale na vanua o Viti. Da vakavinavinakataka tiko na loloma ni Kalou e soli tiko na bula vei keitou me daru veirogoci na nomu tiko marama tau na siga nikua. Dina. Na bula pack qo, e tiko kina na iyaya kece sara ga eda dau gadreva na veisiga. Tiko kina na tavioka, na dalo, tiko kina na kari mutton, tiko kina na ota, na rourou frozen, na ika, na lolo, na bisikete, na sucu, na tolu na packet, na tolu na tini tuna, na tini bulumakau, na noodles. E me na rauta sara ga ko na 200 na dola. Kevaka costaka na ilavo na lako vakadua na sitoa, ena sivia. Ia keitou na, ratou na, keitou na nomuni cauravou ni Viti, keitou sa tiko vuna tiko na cici na soqosoqo. Keitou deliver sara ga vei ira na tinada, vanua era veiqaravi tiko kina, vanua caregiver tiko kina, vanua cava ga e California ni tukuna mai. Keitou na yaco yani kina, keitou na kauta yani vei kemuni na bula pack. E 200 ga na dola na kena isau. Ia kevaka ni qai via vinakata me so na ka e veisau, tou veitaratara ga va na talevoni. Vinakata me lutu dua na ka, au vinakata me biuta mai dua na ka. Keitou na biuta i cake, qai keitou qai cakacakataka kina isau. Keitou tukuna yani vei keda na veivolivoli mai, sa donu ga, sa koya sara ga. Sa tu ga ko Zelle-taki ga mai, keitou sa cicivaka yani, keitou lai drop-taka na ilavo. Se cash sara ga on delivery. Ia na matai ni pack na bula pack. Totoka. So ni tukuna tiko ni tolu na pack, e? Io. Bula pack, 200 na dola, so na groceries, e? So na ka eda dau gadreva tu ena veisiga. Cava tale na karua ni pack? Okay, na karua ni pack, na chaser pack. Chaser pack qo ira na wekada era dau gunu yaqona, so ra tu na vanua ra tu kina, era veiqaravi tu kina, sega ni rawa ni mai voli yaqona sara i ta vanua ra volivoli kina. Keitou rawa ni biuta na chaser pack. Chaser pack e 50 ga na dola. E dua ga na pauni na yaqona, vata kei na loli, na so na bi, na ka sara ga e vinakata, na keke, na biscuit, ko na ka caka sara ga mai Viti. Ko ra dau caka, ko ra dau vagataka tiko mai Viti. Keitou na kauta mai Amerika, keitou vukataka mai, keitou na kauta sara ga ni matanivale, vuna keitou na lai biuta yani kina. Mo ni vagataka. E 50 na dola na chaser pack. Totoka. Kena ibalebale e rawa ni dua e order-taka mai na bula pack vata kei na chaser pack, e? Kevaka Donu vinaka. Io, vakacava ni na, e sa oka tale tiko ga kina na isau ni benisini se qai vakatau? Na isau ni benisini sa oka kece sara tu ga i kea. E qo na veiqaravi qo tu na tiko qo, marama tau. Na veivuke sara ga vei ira na tinada, vei keda. Dina. Keitou na kauta sara ga yani, sa include sara tu ga ya mai va na kena lai drop-taki matanivale. Ka ga au rawa ni vakasamataka ya free shipping. Qo kila na DoorDash. Ia qo sa toka sara toka ga qo na nodatou DoorDash, e? Baleta ni tautauvata sara ga, e? Ka kece oka yani kina, vata kei na sega ni o ni na sauma kina na isau ni benisini. Na cici e caka yani ya, e? Vakasamataka ni o volia e dua na ka, sa tiko mada na ilavo na volivoli kina, oti ya iko na qai saumi draiva tale ga me na cici vaka yani, e? Ia cava tale beka na ikatolu ni pack? E, marama tau, na ikatolu ni pack na kila keda iTaukei. Dau yaco tiko levu na noda soqo, na caka siga ni sucu, na somate, so na vakamau. Na magiti pack qo, e 500 na dola. Totoka. 500 na dola ya. Ko na taga tavioka, ko ni lai volia tiko na sitoa, Welco, se cei ga qo ko ra sauma tiko, o keitou kauta voleka, keitou kauta sara ga mai vei ira na farmers mai Viti. Kena ibalebale ena lailai na isau keitou na solia. Sega ni keitou volivoli tale vua na middleman, sega tale ni keitou lai kauta mai dua na middleman eke. Ko na product keitou cakava tiko qo, keitou vukataka mai Viti, keitou kauta mai vei iratou na farmer, keitou lai biuta me pack-taki. Pack-taki ya, keitou qai vukataka mai, keitou kauta sara ina matanivale. Matanivale keitou lai biuta kina, ko na levu 500 pack. Na vuaka, na taga dalo, taga tavioka, rua na taga tavioka, dalo, tou qai, na qai cakacaka, keda qai veitalanoa ga kina. Na ka tiko kina, ka ga na duidui kina. E lailai na isau, keitou lai biuta yani matanivale. Kena ibalebale, kena bulabula na kena vinaka, se na ika mada ga, se na toka ga kena tuitui, ni sa na lai biuta, ni sa na tevu tovolea vua na nomuni veleti. Totoka. Io, ni ka qori na vuaka, e? Na vuaka e cava, e qai mai voli tale ga kina na vuaka, e? Sega ni ko. Io, na vuaka ko sa keitou taura ga ke ko sa dress tu, e? Baleta ni levu era dau vinakata nodra soqo vaya, se veisau me ika, se kawakawa. Na ka ga veivuke levu ga keitou cakava tiko ya. E sega tale ni ra cici na veisitoa me ra lai vaqara mai. Vaqara mai. Koya na taga rourou, koya na ka tiko qo. Sa tiko tale ga neitou network me vanua me keitou dreta mai kina na taga rourou. Keitou na biuta sara ga i ra na kena isau, o kevaka e dua nomu soqo, o sega tale ni leqa na transport mo Uber, se cava tale mo kerea e dua me cici iko. O qiri ga mai va neitou 24 hour, 24/7 hotline ni tiko vei keitou, keitou sa na taratara yani kina. Nomuni leqa ga ni wasea mai, sega tale ni vosa vakavalagi, vosa ga mai vakaviti vei keitou. Keitou sa cici vaka sara ga na vanua ga ni tiko mai kina. Na veiqaravi keitou sa na vakayacora tiko na vanua levu qo Amerika. So na bula pack, na magiti pack, na tavioka, na se ra qai vakatau mai, e vaka e tu e so na options, e? Sa ra qai option tale ke ra qai biuta mai na lolo, kava lolo, lolo lelevu, cava soti ka. Baleta ni ka au via tukuna tiko ni keitou kauta direct sara ga mai Viti, keitou kauta ga mai Viti, e. Na isau ko ra na lako vua na veisitoa qo, au yalataka vei marama tau ni keitou na biuta tiko i ra. Baleta ni keitou kauta vukataka sara ga mai Viti, i valagi. Keitou mai ke, na gauna qo, a tubu tiko na kabani qo me dua na importer kabani levu tu dua i Viti gauna qo. Keitou tekivu tara tiko levu na vanua me da vukei kina na iTaukei. Na nikua, kevaka na raica tiko nikua, e so na ika era kela sara ga mai Viti, e tu taba mai. Na ika sa ra biu mai cakau, ra kela mai, sa ratou taura mai qo. Sa na vukataki mai na siga Vakarauwai qo. Na kevaka bogi na siga Vakarauwai se mataka, Siga Tabu, sa rawa ni kana ni mataka, Siga Tabu, sa dabe toka na matavuvale na ika sara ga ko ika ko ga mai na loma ni vica na siga sa oti. Totoka vakaoti. Magiti pack, na bula pack, na chaser pack, kei na magiti pack, e? Na bula, 200 na dola, na chaser e 50 na dola, kei na magiti pack e 500 na dola. A sa bau totoka vakaoti. Cava tale mada na tiki ni nomudou bisinisi, nomudou veiqaravi tiko? E, marama tau, na tiki ni bisinisi qo ko tukuna tiko na nodra vukei sara ga ira na wekada era tiko qo va na cakava tiko na caregiver, e? Era veiqaravi tiko se na matavuvale cava ga sa tiko qo. Okay, dua tale na neitou product keitou tiko qo, na gauna keitou biuta yani kina, kevaka sa ra order mai dua na bula pack, dua na marama ni, mada ga marama ni Namosi mai na koro. Tiko dua na vanua ya qo i loma qo i Sonoma ya. Vanua e dredre me lakova na lori. Okay, sa cici neitou lori me lai biuta. Ena tarogi koya dua na taro. Dua na yaya iko vinakata me vakau vakatotolo i Suva, i Viti. Ya tara ga dua neitou product. Kevaka dua na yaya, 5 na kilo, se 2 na kilo, keitou rawa ni vukataka i Viti. Macawa tiko keitou vukataka i Viti. Keitou pick-taka mai vua, ke bale, voli, sega ni volivoli la ga, kevaka dua na yaya sa vinakata me sa vakau vei, boro tekivu tiko na voli, marama tau. Kevaka dua na ivava sa volia toka isa, me lai nona makubukubu qo. E biuta ga yani, keitou biuta ga yani ya, solia mai o koya vei keitou na pack ya. E makamata tiko mai cava tiko i loma, keitou sainitaka, qai siga, macawa tarava. Se na vica ga vuka tiko na waqavuka qo, na lako tiko na vuka kina waqavuka, sa na biuta kina, sa na pick-taka tale mai Suva na yaya vata ga ya. Keitou biuta tiko me 10 na dola 1 na kilo. 10 na dola 1 na kilo. Kevaka sa cici ni mataka o neitou lori me sa lai biuta dua na delivery, dua na yaya veivakauta i Viti, biuta mai, keitou na vukataka i Viti. Ya dua na neitou veivuke vei ira na wekada ra tiko i Amerika, keitou sa vakavakarau tu kina me keitou na veiqaravi kina. Ya na veivuke. Kena ikatolu, marama tau, na kevaka na gauna qo, keitou tara ga, keitou sa tiko tara ga na neitou loya. ko sa qarava tiko na, kevaka e dua sotava dua na leqa, ka beka ni immigration, se dua sotava na dua na vakacalaka, se dua na ka ni legal issues, civil or criminal. Keitou sa rai veivuke tale ga na tikina ya. Sa keitou sa cakava tiko qo me sa one stop shop na kabani ko sa tekivu bucina tiko qo. So kevaka eda tiko kina dua na vanua, dua na ka se tauvimate mada ga. Tauvimate, dredre ni lako dua na vanua. Au macalataka marama matau. Koya e qase vei au, mai leqa i ke. Koya e caregiver tu, a cava ni leqa. Io, na dredre lako curuma tiko na caregiver na gauna qo, au vakabauta qo sa nodra qaqa ni masu. E vica na caregiver ra mai leqa tu na vanua tu kina. Kevaka sa ra tauvimate tu, keitou ni qiriti keitou mai anytime, keitou na saga ni tu gu taucoko me keitou na veivuke yani na vanua ni tiko mai kina. Na naba vata tu ga ya. Totoka. Totoka vakaoti. Qo beka vaka vakaraitaka tiko qo tau sa qai sau ni masu, e? Sau ni masu baleta ni kila na tauvimate mada. E so era sa tauvimate tu, sega ni rawa ni ra lako me ra lai volia mai na medra wainimate, se me ra kauti ira mada ga i valenibula, e? Qai na ka e vinaka kina na i California mada na yabaki oqo ni sa rawa ni tamata kece, sa rawa ni ko lai laurai vakavuniwai, rawa ni qualify na Medi-Cal, e? Ia na ka na lawa vou e sa tekivu sara ga na tekitekivu ni yabaki oqo. Koya kevaka o ni qai tauvimate, dredre na lako i valenibula, ni qiri ga vei iratou. Ia, dua tale ga na ka au marautaka tiko qo, na kena itukutuku matailalai, sa ni na qai rogoca tiko na kena sa na biu tiko yani na itukutuku kece qo ena nodratou itukutuku ni veivoli eratou sa na mai biuta tale tiko ga ena noda vatavata qo na Radio Bula Duavata. Ni qai sema tiko ga mai, kena vakamatailalai, e. So tale beka na ka dou via wasea mai na cauravou ena vuku ni nomudou veiqaravi, na gauna cava beka qo, e cava sa tekivu sara tiko ga qo, se me na qai tavoci ena dua na siga na macawa mai qo? Sa kele tu qo e va neitou container lelevu. Sa ya ke sa tu qo vei keitou. Na keitou sa na tavoci ga na kena sa tekivu cicivaki na 200 pack. Ko sa ko na bula pack, e. Ka ga au tukuna, na neitou veivuke ga qo, ira kece na book-taka mai na imatai ni bula pack, ena tiko dua na veivuke vei ira. Se sa ra na curu ira me ra member mai, ke bale ira sa ra na special member. Va na ilakolako vou da sa tekivu lako kina qo. Ena sagai me na vukei kina. Ra vukei ira na wekada ra veiqaravi. Na ilavo lako mai qo, baleta ni vakasamataka tiko. Ni ilavo qo keitou biuta direct sara ga, sega tale lako vua na middleman. E lako sara ga vei ira na farmers, vata kei ira na dauquli era tiko mai Viti. Ko era vaqara tiko na matanitu na mai veivuke. Vakabauta sa ra nodra masu. Tinadra, tukadra sa ra liu yani. Vata na gauna dredre na vica 16 vata na yabaki da lako curuma tiko mai ya. Sa dua na Viti vou, dua na yabaki vinaka. Yabaki voivoi sa da basika kina qo. Ko sa tekivu kina qo na luvei Viti. Me keitou veiqaravi, na veiqaravi qo. Totoka. Au kauta lesu tale na noqu vakanananu tau ena neirau se qai veitalanoa oti ga qo kei talatala mai Australia, e? Na nodra sa gole tiko na cauravou, o ira na turaga ka sega tu ni ra cakacaka mai Viti, sa ra gole tiko Australia ena vuku ni porokaramu ya na NEC. Ia, qo, sa na rawa, sa na dua sara ga na veivuke levu qo na kena rawa ni tukuna tiko me sa na vakasucumi tale yani na ilavo ena vei ira na tiko mai Viti me ra rawa ni ra teitei, ra qoli, vakayagataki na noda iyaubula, e, mai Viti. Ka sega kina ni ra na gadreva, qo vei ira na dau teitei, ira na dau taleitaka na susu manumanu, sega ni ra gadreva me ra lako, me ra biuta nodra matavuvale, ra biuta na ka era dau taleitaka, me ra lako i Australia ena vuku ni porokaramu ya, e. E dua tale na gaunisala, dua tale na yasana e rawa ni tou raica kina na bisinisi oqo se na nodratou sa mai tauyavutaka oqo na nodratou bisinisi na Sky Trade International, na vica na cauravou oqo se na turaga. E rawa beka ni o ni vakamacalataki kemuni mai o kemudou kece, o cei soti mada dou sa cicivaka tiko oqo na bisinisi? I marama tau, au lade mada va na nomuni vakamacala, e. Dua na ka dina ni cavuta mai. Nodra sa ra biuta vakayauyau mai na vanua o Viti, nodra cauravou me ra gole mai Australia. Na isau ra tara kina isau lailai sara. Au a vakabauta, au a tiko voli mai Viti na gauna ni veidigidigi sa oti. Na levu ni campaign a yaco, e. Au a vakarogoca tiko levu na ka, na product, koya na vinakati, kevaka vinakati me yavala o Viti, se sauma noda dinau, na resource ga keda na taukei ni yaubula me vagataki. Au a vakarogoca toka na nona vunau vica na Kevaka da vawilika na nona vunau o Narube, dau vei ira dau vakaivola va na ka vakailavo. Koya tukuna o koya, dua na ka tukuna o koya. Me vutuniyau na vanua o Viti, e vagataki ga na resource. Kena ibalebale, o keitou na ka keitou sa cakava qo tau, ka tukuna mai qori. Kevaka e dua na fama, rogoca tiko na nodaru veitalanoa nikua, e tei tavioka tiko, keitou rawa ni volia sara ga mai na nona tavioka mai na nona matanivale. Se nona dalo. Ira na dau caka na cana vakanamosi na ota vulu, e? Se macala na cana vakadavu. Io, na koya ko ra dau tu mai na makete, me sa ra dau volivolitaki tu na turaga ni tasiri, marama ni tasiri. Sa dau vo na kai vaqo. Sa dau sova tu va na kava ni benu. Sa sega, sa ra qai, sa ra da vodo tale kei ira me lako. Na gauna qo, koya keitou na kauta mai, keitou na frozen taka, keitou na vakauta mai Amerika. Kevaka e dua cakava tiko dua na nona bisinisi, vinakata tiko me export mai Viti, mai valagi, keitou rawa ni soli vakasala tale ga na neitou tabana. Sa tiko tale ga kena tabana ena, ko na Import International. Kena dau, me keitou na veivuke sara yani kina na nodra vakauta na nodra iyaya me vakau mai Viti, me vakau mai Amerika. Ena yasana kadua ni cavuti Australia mai, keitou sa tatadrataka tale tiko ga qo, oti qo keitou na ladevi Igiladi yani baleti ira na British Army. Totoka. Totoka vakaoti, au qai vakasamataka ni dua na turaga dau vakabisinisi tale ga mai Viti, sa mai tiko voli tale ga qo i Amerika, qai dau tukuna tu ga o koya, e sega ni dua na vanua e rawa ni ko na rawata kina na ilavo levu mai Viti mada me vaka na nomu na vakayagataka na nomu qele, na qele, ya mada na teitei. There's so much money there, so much wealth, e? Ena teitei. Ia, au kila ni dua na ka levu e dau vaka me vakalatilatitaki ira tu na dau teitei mai Viti, oya na makete, na kena maketetaki. Ko qo, ni sa tu qo na makete, sa dola tu qo, eratou sa na lako sara ga yani vei kemudou na sema tiko qori mai Viti, au vakabauta ni ra tu na weka ra teitei tu, ra dau qoli, rawa ni o ni qai veitaratara mai kei iratou ena Sky Trade International, kevaka sega ni matata mo ni na veitaratara vakacava vei iratou, ni qai veitaratara ga mai ki na Radio Bula Duavata, keitou na qai semati kemuni vei iratou. Ia na, sa bau vica vata na katuba, rawa ni kaya, e mai tatadoladola ena yakavi nikua ena nomudou sa mai wasea qo na nomudou bisinisi, na taba ni veiqaravi, me tekivu mai, qai vaka niu vakasamataka, rua na yasana, e? Sega wale ga ni mai vinaka kina na bula ni veiqaravi yasana qo, vinaka tale ga kina mai Viti, ka au kila ni dua na ka e veiwalitaki tiko vakalevu ena mua ni macawa se qai oti qo na isau ni dalo, ko sa vica, 60 na dola tu ya na dua na vesu dalo. Na isau ni dalo mai Viti. Baleta gona ya ni sa ra lailai na teitei tiko, e? Ia, o koya, au lesu tale mada ena vakasama oya, baleta ni sega na makete, sa rawarawa ga me ra sa lako mada ga i Australia, i valagi, ra lako mai valagi ena vuku ni kena mai rawa na bula vakailavo. Ia qo, sa dola na makete, ke rawa ni dou cakacakataki kemudou na teitei mai Viti, sa rawa ni ratou lako yani na trade, ratou na Sky Trade International, me rawa ni lai kau mai na nomudou iyau, na nomudou itei, na qoli, me mai volitaki se ra mai vakayagataka, mai ra vukei tiko kina o ira na tinada ra mai veiqaravi tiko ena vanua levu qo Amerika. Au a taro tiko yani tau, o cei soti e dau mai bucina tiko na bisinisi qo? Io, tau na gauna qo, ko qori se na keitou sa na mai maroroya toka mada ga. Vakasamataka. E so era dau vaka tiko, e, o silent partner, e? Kena ibalebale e vica tiko na silent partner. Baleta ni kila, ka ga au sa gadreva, ka ga keitou gadreva na veimasulaki. Totoka. Keitou gadreva ga na veimasulaki, baleta qo dua na veivuke. E levu na turaga ra sega ni cakacaka tiko i Amerika na gauna qo. E qo dua na gaunisala ni cakacaka. Na, kevaka ga ni sa gauna keitou sa tekivu toso kina me keitou sa vakalevutaka na neitou warehouse, keitou sa tekivu vaqara na delivery, na sega ni keitou cakava tu ga keitou na lewe vica qo. Dina. Sa ra na tekivu lako mai na noda gauna me cakacakataki, vakacakacakataki yani kina. Dua na ka na levu ni kila, sa ra tu qo i Amerika, ko dodonu me ra cicivaki Viti tiko na gauna qo. Era cakacaka vakamatanitu tu, sa ra mai tu qo. Ko na brain drain, ko dau tukuna tu na veivanua. Io qo sega, e brain drain mai Amerika, tou qai mai utilize taka tale ke me vakavinakataki kina na vanua o Viti. Me yaga, e? Me yaga na noda tou sa mai tiko yani Amerika. Vinaka vakalevu Tau, dua tale beka na ka dou via wasea mai ena yakavi nikua, bera ni mai cava na nodaru veitalanoa. Io mada ga sa dua na ka na noqu marautaka tiko na veika e sa mai da rogoca ena yakavi nikua. Qo me baleta tiko na Bula Pack, na Chaser Pack, vaka tale ga kina na Magiti Pack, ena kena vakamatailalai ni sema tiko ga mai kina Radio Bula Duavata. Dua tale beka na ka ni via wasea mai Tau. Vinaka Tau, au vakavinavinaka vakalevu, au kerei ke veivosoti ga baleta kila na tou vaqo Amerika sa toso tu ga keirau a cici tiko na lori. Gona yaco mai kina na taimi tou veitalanoa. Koya mani veitatao kina vakalailai na ka na veitalanoa. Io, au keitou sa vakavinavinaka vakalevu, sa tekivu rawa, sa tadola na gaunisala me da veitalanoa kina. Noqu naba ga ni talevoni na 916 916 289. 916 289 7098. Naba ga kevaka ni sa vinakata, ni sa bukutaka rawa na nomuni pack, ni qiriti keitou mai na first 50, au sa solia qo vei keda, so first 50, ena soli tale so ga so na vakasi, so na extra. So na bonus. Ma na first 50 list ko keitou na tara qo, ko era biuta mai matai ni 50. Keitou na solia tale so na ka extra tiko me keitou na marau vakavinavinaka kina, sa na tekivu tale ga kina na sema ni network. Da sa na mai lako vata, da na vakaivotavota kece ni lakolako qo. Eda na veitokonitaka, nomuni leqa, e neitou leqa. So, koya vakabauta keitou, keitou sa kerea ga na veimasulaki. Ena veimasulaki baleta na kabani iTaukei sa keitou tekivuna qo. Levu ga na nodatou sa mai tiko, keitou sa na qai tekivu veisureti tiko me lako mai baleta me da mai toso vata ni lakolako kei na sagai me vakavinakataki na bula mai noda. Vakabibi nodra qaravi tiko, ira na tinada, na ganeda ko ra veiqaravi tiko mai, galugalu tiko. Ra marau tiko mai Viti, dua na ka na dredre ra sotava tiko, na batabata, na cakacaka, na lavelave. Sega ni rawarawa na mai veiqaravi tiko i ke na vanua Amerika, na caregiving, caregiver, na mai veiqaravi tiko vaya. Io, o keitou sa mai cakava qo dua na gaunisala, sega ni keitou, o keda. Oqo au kauta tiko qo na vua ni masu. Sa keitou vakaita, keitou sa liga ga ni cakacaka dodo yani me keitou na veiqaravi, ka keitou vukei keda sara ga. Kakana ga au gadreva me ra kania tiko mai Viti, tou na kania i ke. Ya ga na veivuke levu keitou sa na vakayacora tiko me vei keda na. Ena dua tale ga na ka keitou na qai saga, me dua na gauna keitou na qai veisureti kina vei ira kece na veiliuliu ni veitabana, liuliu ni veisoqosoqo. Kemuni sa kila tiko keitou sa bole tiko me keitou na hostaka vei nomuni program. Keitou na kaciva tale ga dua na bose me ra mai dabe kina ira veiliuliu ni veisoqosoqo tu i ke, me da mai soli vakasama. Gaunisala cava me da cici vata kina. Sega ni keitou vinakata na duidui vakapolitiki, na duidui kece me kau tani. Da mai dabe vata na iTaukei ena dua na sasaga vinaka me da vukei kina na vakararaba. Totoka, totoka vakaoti. Au via tokaruataka ga i ke na ka e dua tale na ka e mai vakaraitaka qo Tau. Vakarau tiko na tekivu ni vuli mai Viti, ke sa voli tiko qori so nodratou iyaya ni vuli na gone. Vakasamataki tiko na gaunisala cava me na kau kina i Viti. Se o ni se bera mada ga ni volia, o ni se vakasamataka tiko ga, ia qo keirau sa tukuna yani qo na veiwekani qo. Voli, qiriti iratou, eratou na lako sara ga ni vale, eratou lai kauta na iyaya oya. 10 na kilo. E vica tale na 10 na dola dua na kilo. 10 na dola dua na kilo. Kena ibalebale eratou sa na kauta tu yani na nodratou ivakarau, e na gauna e lai pick mai kina na iyaya. Ia kevaka o ni ota mai, eratou lako yani, kau yani na Bula Pack se na pack cava ga o ni otataka, eratou sa na qai rawa ni lai kauta tale ga mai na iyaya me vakau sara i Viti. Sega tale ni o ni na vakasamataka se o ni lomaleqataka o cei beka me na kauta ena airport, o cei beka me rawa ni na lai kauta sara i Viti, e? Se cava beka, e dina beka ya Tau, ni vakadodonutaki au mai ke sa mani lai sivia tale na noqu volitaki. Donu vinaka sara ga Tau, donu vinaka, taucoko sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu, sa koya ya na veitalanoa mai na Sky Trade International, ni mai sema tiko qo, datou mai sema tiko kei Ratu Ifereimi Buaserau, ena vuku ni kena sa mai tauyavu tiko na bisinisi oqo, totoka vakaoti na kena vakasama, ka au sureti kemuni ni sema tiko ga mai na kena matailevu, matailalai, eda na qai mai veibulagoci tiko yani kina, na qai sema tiko yani kina na Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu vei kemudrau na turaga, vakanuinui vinaka tiko yani na nomudrau ilakolako ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu marama Tau, kalougata tiko Viti, da kalougata tiko, kalougata vata tiko na yabaki 2024. Totoka. Vinaka vakalevu. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, vakanuinui vinaka tiko yani, au nuitaka ni mai Veivakauqeti, soli vakasama tiko na veitalanoa e vica da mai rogoca tiko, da mai veisemati tiko kina ena yakavi vinaka nikua, ni sa mai sivi toka na 6 ena 25 na miniti. Kerei tiko ga kevaka o ni se qai sema vou mai, ni wasea yani na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Na yabaki oqo levu sara na ka e sa tuvani tu ka na mai lewena tiko na noda porokaramu, na noda vatavata oqo, na nodatou matavuvale ni Radio Bula Duavata. Koya.